Сәлем, достар! Достар, в общем, бізде бүгін новый видео, достар. Новый болғанда, өткендегі мен Жасмин мен Гүлзатқа и Тамикошқа игнор жасап едім, ой. Тур солай олар маған кәз игнор жасап отыр. Бірген бағаны сөйлесем қастарына барып, үндемейді, бірдеңе десем, үндемейді. Өткенде естеріңізде ма? Гүлзат маған айтып еді ғой, сыйлығын әлі қайтарамыз біз деп машинада игнор жасап едім, ой. Сол походу қайтарып атыр ғой, мә, не істесем болады. Короче, олар игнор жасаған кезде мен оларды қаратуым керек қой өзіме. Как көрсетем сіздерге осы тұрып. Кәдімгідей сөйлемейді барам, үндемейді барам, сөйлемейді, мынандай мынандай істесеңдер, мынандай тамақ қашан жейміз десем, үндемейді, короче, вообще сөйлемейді. Как көрсетем. Қақталар. Залда, йо, залда ойыншықтар шашылып отыр достар, қарсаңыздар. Міне іші отыр, сөйлемейді вообще. Мен келдім ғой қыздар. Біздің видеоларды көріп отыр Турциядағы. Ей, мен бармын ғой, міне, мен бармын, міне, міне, қыздар, қыздар. Сонда қарамайды ма бұлар? Игнорда? Жаман екен ғой достар, андай. Бір түрлі болады екен, мен бәрін игнор жасағам. Енді бұлар маған қайтарып жатыр. Мен бұларды білем қалайша қаратуға ше достар, айтайын ба? Қазір магазинге барам да, вкусняшки әкелем. Сөйтем да, бұлар обязательно вкусняшки жақсы көреді. Мен білем, Тамикош та, Жасмин де жақсы көреді. Вкусняшки де сол кезде қарайды деген ойдамын достар. Ал, қазір күтіңдер менен. Қарайсыңдар. Достар, кеттім магазинге, вкусняшки әкелейін. Ал достар, мен магазиннен келдім, дала деген суық. Неше түрлі вкусняшкелер алуыма келдім. Есік жауып алайын. Мен білемін да, достар, Жасмин де Тамикош та вкусняшки жақсы көреді. Гүлзатқа да алуыма келдім да. Мұрсы қарап қалар. Әлі отыр ма бұлар? Бұлар әлі отыр. Қазір достар вкусняшкеді көрсетем, сол кезде қарайсыңдар. Міне. Қыздар екі. Қарсаңдаршы қандай вкусняшке әкелдім. Қыздар. Вообще қарамай отыр достар маған. Е-мое. Нардаши. Тамикош жақсы көреді. Мандарин әкелдім. Мандарин Тамикош. Достар қарамайды. Не айтамын тағы да. Гүлзатқа шоколад әкелдім достар. Гүлзат мен шоколад саған. Мә, не беремін? Мына Тамикош мен Жасмин жақсы көретін рамендары жаш. Сен рамен жақсы көресің ғой мә. Жасмин. Достар бір түрліген қарамаған. Магазине барып тәттілер әкелсем де, мынандай юникорн, не, короче, ну, Гүлзат мынаны жақсы көреді ғой, Гүлзат. Тами. Жоқ деп қояды, кішкене қарады достар. Значит, сәл жақындап қалдым, қаратуға тырысамын достар. Сонда 24 сағат индор жасайсыңдар ма маған? Достар сөйлемей ма? Ема. Акула. Е, қандай акула? Енді Дубайға барған кезімізді көріп отыр, жаңа Турция көріп отыр, мен магазинге барып келемін дегенше уже Дубайды көріп отыр. Достар, тәттілер, короче, болмады, әкелгенім қарсаңыздаршы. Ұнатпады, короче. Мынандай еще, мына Тамикош сен жақсы көреді, мынандай не ғой? Нет, мак энд чиз, токпоки. Қарамайды, короче, достар. Короче, қаратудың амалын жасаң, достар. Достар, короче, Жасмин мен Тамикош детскийде отыр. Короче, маған игнор болып отыр ғой әлі бұлар ше өзінше болып міне отыр екеуі маған қарамайды да еще мына қыз лаваш жеп отыр күшті ме екен сөйлемейді қарсаңыздаршы күшті ма тәжаше планшеттен бірдеңе көріп отыр достар кәне бұларды қаратудың бір амалын таптым арада Жасминнің сумкасы тұр міне осыны новый сумка қарсаңыздаршы осыны ақтарамын сол кезде сен мені тоқтатасың тоқтатпайсың ба не достар короче Жасминнің сумкасына обзор Жасмин мені тоқтата ма тоқтатпай ма если ішінен заттарды аламын да мусорға лақтырып жіберемін лақтыра берейін ба мусорға маған қарамасаң лақтырамын ал достар көрейік не бар екен Жасмин сумкасында осындай единорог сумка dream come true дейді мынандай бар екен Жасмин мына мусорға лақтырамын болды қарамайсың ба тағы не бар Куроми ручка. Жасмин лақтырам ручканы. Қарамайды достар, не істесем болады. Не бар тағы да? Мынандай бір блокнот. Қарсаңдаршы, шоколад сияқты блокнот. Күшті. Мына бүйтіп ашасың, ішінде заттар салып жазып қойған жерде ше. Жашу, ақтарып жатырмын сенің блокнотыңды. Тоқтат мені. Қарсаңдаршы, достар, сурет салады біздің Жасмин. Художница неше түрлі күн ай мышықтар салып тастаған сырты шоколад Жасмин мынаны жеп қоямын қара Жасмин тістеп отырмын тоқтат мені достар қарамайды вообще
Жаман екен ғой, игнор жасаған. Хотя бы күлдіре де алмайын ба бұларды сонда, достар. А, Тами, Жасмин. Сендерге қызық история айтып берем да, қаз. Сосын маған қарайсындар. Айтып берейін ба? Үндемейді, айтып берейін ба? Тами көш біліп қойды. Қарақсы кеп тұр, маған қарақсы кеп тұр. Қарамайды, достар. Короче, сендерге анекдот айтып берем, сөйгізде күлсеңдер, онда ұтыласындар. Короче, достар, қазір күлдіруге тырсам, күлетін шығар деп ойлаймын. Күлсе, короче, игнор неғымайтын шығар. Короче, көреміз. Қыздар, тыңдаңдар, Жасмин Тамикош бір күні бір жираф болыпты да, жираф. Сол стройкаға барып, кран болып, кіріп апты жұмысқа. Ой, достар, екеуі кішкене күлгендей болды. Бірақ, сәл қысқаша анекдот болды. Сіздерге ұнаса комментке жазып кетіңіздер ұнады деп, бірақ екеуі күлген сияқты болды. Күлдіңдер ме? Айтыңдар, айтыңдар. Айтпай ештеңе, мына лаваша әлі жеп отыр. Ой, достар, сумкасын ақтардық. Не деген ауыр сумка, достар. Үшінші класс оқитын адам осындай ауыр сумка ұстай ма? Мынау кәдімгідей бір 3 кило шығатын зат. Ішінде не бар сонша? Ой, кітап, 100 кітап бар бұл арада. Не мынау? Математика, ой. Жасмин, математика кітабыңды 6-шы этаждан лақтырам. Тоқтатасың ба мені? Тоқтатасың ба? Достар, 6-шы этаждан лақтырам. Тәбек өш қарақсы кеп тұр. Достар, 6-шы этаж мен ашып отырмын. Жасмин, мені тоқтатасың ба? Жәшу? Өтірік істеп отыр, достар, өтірік. Тоқтатасыңдар ма мені? Өтірік істеп отыр, өтірік. Түрде тұр о? Мен, типа, мен жоқпын адаптер ауада ұшып тұр деп айтып отырып бірген, достар. Есік жауасын. Типа, мен жоқпын қарсаңыздаршы мәе. Есікті жауайын деп отыр. Типа, математика адаптерін құтқарып отыр ол көрі үшін, достар, кітабын. Эх, арамушке, көресіндер, бәрбір қаратам сендерді. Көресіндер ба? Қандай шыбын, мен қой сөйлеп атқан, өтірікші. Мен қой сөйлеп атқан, Тами. Тами көш, Тами деу. Шыбын деп қойды, достар, бірген мен, ой. Короче, мәзатты жинап ал. Қарамадың ба, мақыл, кетті мен. Достар, шөті кухняда гүлзат бір тамақ пісіріп жатқан сияқты. Иісі, иісі зор шығып тұр, маған шығар емес көрейік, бірақ игнор жасап отыр, білмеймінше, достар, маған ба, маған емес пе. Уа, достар, мына балық, красная рыба, маған ғой, маған ғой, гүле. Маған ба? Айтпайды, достар, бірген. Бірақ бор болып иісі шығып жатыр. Короче, маған шығар қазір істеп бітсін, өзінше ап қоямын. Күліп тұр өзінше, айтпай ке маған емес пе. Мен негізі жос кекен, достар, игнор жасаған ше. Қиын болып отыр. Өмірім қиын болып отыр, тамақ бермей отыр маған, достар. Достар, тамақ жаңа балық пісіп бекен, көрейші. Өздері жеп отыр ғой. Тами көш екеуі. Маған ше маған, мен жұмыстан келдім, қарным ашып. Күшті болып берген, қылықтарын бейді қойыңызды. Мәне, достар, маған бермейді енді. Игнор деген жаман екен. Мен де жеше, маған аузыма аға. Мен де аузыма сашы, мен де аға. Бесмилля. Тами көш, Тами көш. Кесей жаш, кері бірке. Жаш, оңғы сразу бер Бисмилля. Күшті болған, я, мен де маған да. Мақыл, мә, саған да. Ей, Тами Коша, Мами Кошасы, мамасының. Ендігісі маған аға, давай, маған. Короче, маған игнор, достар. Ешқандай қып қара тамай атырмын. Емайы. Үшеуі күшті жеп отыр. Күшті, а? Достар, жаман екен екен орты бұл. Бұндай дәмді бұл. Жасминге, Гүлзатқа, Тамиға жасап ем өткенде, сөйгізі жынданы беді қой. Мен де жынданам ба, не істейм, сөйгізі қарайдың жарым ашты. Болды, Гүлзатты, мен кетем онда үйден. Кимдерім жинап маған қарымысындар. Кете берейін ба? Тамир еш, Жасмин, кете берейін ба үйден? Қарады. Онда кетем мен, болды. Сендер маған сөйлемесіндер, кетем үйден. Жоқ, кетпе! Қошына ма? Сен жас көреміз. Достар, кетем деп қорқытып едім, сразу сөйледі ол. Сен қорқып жас көреміз.
Негізі игнор жасадыңдар ма маған? А? Иә. Типа алдынан қайтардыңдар ма? Иә. Мен сіз балық жедіңдер, ше тамақ жедіңдер. Бол саған береміз. Бересің ба? Кетпей-ақ қойын ба, шаға? Жоқ, кетпе. Иә, кетпеймін. Жаман екен игнор жасаған. Жас көремін. Жаман екен, достар. Короче, игнор маған жасады, маған қандай ұнады, ұнамады білмеймін, бірақ андай қиын екен. Примерно 10 сағаттай жүрдім оқасында, анау келді, мынау келді, бүйтін жүгірдім, іштен істемейді, көнбейді, короче, қарамайды да. Кімнің идеясы болды? Айтыңдар, бұл айтыңдар, кім идеясы? Маман. Ё-моё. Арамушка. Сен екеуіңе игнор жасаймыз дедің ба, папаға? Жүреміз. Достар, енді видеомыз осындай болды. Лайк, коммент обязательно жазыңыздар. Келесіде қандай видео түсірейік, және де подписаться етуді ұмытпаңыздар, достар. Сіздермен бірге болған көп жасар тұр отбасы. Сау болыңыздар. Сау бол. Пока.